Hello, welcome to my Nagaland Agarwood. Etu moikhan laga inoculation kara laga agarwood tree ase. Etu sabi inoculation laga etu dao para ula nal tu na, muk tu ghas te. Etu takhan sabi. Bishi bhal ase etu khan tu sa laga. Aru etu tu bishi 3 sal la inoculation kara laga 3 sal piche te etu dawai tu ulai thake. Apni khan mon jale bishi bishi subscribe kuri kena moikhan laga channel tu sai thakibi aru moikhan first video chara time te notification bi on kuribi, apni khan pai jabo. Etu moikhan laga sabi inoculation kara 3 sal piche te etu Nagaland laga ase de. Nagaland etu Nagaland border te ase etu khan tu. Apni khan sale janibo sabi dawai khan tu keneka sundor para ulaise de. Sob manu khan para apni khan ke dikhai kena rakhibo. Dangor dangor ghas khan bi ase, dawai no, natural laga dawai napawa khan tu eneka inoculation kurina rakhe tu manu khan. Sob manu khan tu bishi bhal bhal video ase, bishi bhal bhal manu khan sabole mon thakile apni khan tu dawai khan tu sale sundor para apni khan laga poson lagibo. Juntu ghas te mane poka nakha khan na, dawai nuhuma khan, etu khan te inoculation kore manu khan to. Manu khan inoculation korile, tetya he 3 sal la piche te to mal ghas te 3 sal, 4 sal ba 2 sal la adha te bi hoi jai. To manu khan to bishi bishi blind ghas hoi thake na, etu khan dusra dusra jaga te, sob jaga te, Nagaland te bi sob jaga te poka nakhai na. Etu karne inoculation kuribi, kurile 3 sal piche te apni khan to manu khan, bepari khan ahi kena, businessman khan ahi kena kinibole thakibo. Apni khan to businessman khan ke dikhai dikhai kena to kinibo paribo. To inoculation kurile sob para ama khan laga video sale sob janibo. Ekta ekta video te moi khan sob kahini koi kena jabo. Manu khan, Naga manu khan bi etu blind ghas khan to ene pelai thake. Manu khan kinibole bi nahe. Etu khan karne moi khan etu video banai kena dikhaise. Sob manu sabi de, manu khan, Naga manu khan bi thok khabole nalage. Manu khan dusra dusra jaga la manu khan ahi kena thoki kena jai. Blind ghas te bi ene nai koi kena pelai kena jai na. Etu khan inoculation kuri kena rakhile, nijor para rakhile, etu bi mal hoi thake. Mal hoi jale, etu dawai khan hoi jale na, apni khan to bikibole paribo, dam dam para bikibo paribo. Etu khan la dawai la sabi ta moi to keneka sundor sundor hoise to. Dawai khan to bishi bhal bhal ulai to. Etu khan to sabi ekta ekta te video te sob te dekhai kena rakhise moi. Ekta nohoi, sob jaga te moi dekhai dekhai kena rakhise. Apni khan to poson lagibo de. Bhal lagile subscribe kuribi, like kuribi, aru notification khan on kuri dibi. Last tak video tu sai thakibi. Apni khan to morom para moi khan la video last tak. Etu sabi na, iman sundor para ulaise. Sob kinibole na, Assam manu khan kinibole ahibo to, apni khan ke dikhabo karne. To sai kena moi khan la video tu apni khan like kuri dibi ekbar. Morom para ekta ekta like kuri dile moi khan bi bishi mon hobo video banabole. Apni khan ke sob kahini to agarwood la kahini jiman ase, moi khan sob inoculation laga mal to kata laga etu sabi na, dawai tu kenika bhal ulaise. Apni khan sale bi janibo. To sabi inoculation laga na dawai khan to bishi sundor sundor ulabo to. Enika bi ulai to dawai laga mal khan to na. Apni khan moi khan ke support kuri thakile moi khan inoculation laga bi ulabo. Etu dusra kiba laga bi ulai kena apni khan ke dekhai dibo. Sabi to iman sundor para ulaise to inoculation laga na. Etu karne apni khan ke dekhabole mon ase, inoculation laga ase de etu tu. Bishi sundor ase to.